Buen día, profesora. En esta oportunidad voy a estar realizando lo que son la toma de los ruidos respiratorios con el estetoscopio. Primero debemos comenzar con el lado derecho del paciente, en este caso un nivel supraclavicular, que va a ser el punto número 1. Es donde vamos a poner el estetoscopio y escuchar los ruidos respiratorios, así con todos los demás puntos. Luego pasamos al lado izquierdo del paciente y vamos a tomar de igual manera, pero en este caso en el lado izquierdo, a nivel también supraclavicular. Luego se pasa al número 2 a nivel subclavicular y pasamos al punto número 4, que sería en el lado derecho. Luego bajamos al punto número 5, que va a ser, luego también vamos a tomar en el punto número 6 y luego vamos a bajar al punto número 7, que va a ser acá. En este caso este punto va a estar más cerca a la línea medial, más cerca al esternón. Y después de este punto pasamos al punto número 8 en el lado derecho, y de igual tiene que estar de manera cerca a la línea media. Luego de ello pasamos al punto número 9, que en este caso se va a encontrar cerca a la línea axilar, en este caso como se puede ver, y aquí se va a tomar la respiración. Luego se pasa al punto número 10 del lado contrario, y vamos a proceder también a bajar un poco yendo hacia línea media también, pero solo un poco. Ese va a ser el número 11. Y por último vamos a pasar al lado 12 a nivel derecho, que también va a ser un poco alejado del punto número 10. Y eso sería todo por la parte anterior. Continuando con la parte posterior del tronco, vamos a comenzar por el lado derecho del paciente, en este caso el punto 1 a nivel supraescapular. ¿Sí? Colocamos el estetoscopio y escuchamos la respiración. Luego pasamos al punto número 2, que va a ser en el lado contrario. Bajamos al punto número 3, nos movemos al número 4 y de ahí se sigue el recorrido, ¿no? Punto número 5 en el lado derecho, punto número 6 en el lado izquierdo. Luego pasamos al punto número 7, también en el lado izquierdo. Pasamos al punto número 8 y en el lado derecho pues vamos de igual manera al punto número 9, que va a ser por esta parte de la parte de la espalda, que aún se van a poder seguir escuchando los ruidos respiratorios. Se pasa luego al número 10, que va a ser a nivel del lado izquierdo del paciente. Y en este caso no vamos a ir a la acá, sino vamos a ir en parte diagonal hacia arriba, hacia el número, va a ser en este caso el número 11. Luego de escuchar en esta parte el número 11, que está acá también por la línea axilar aproximadamente, vamos a pasar al punto número 12, que de igual manera se va a encontrar en la parte derecha, en el lado axilar. Y ya por último vamos al punto número 13, que va a ser esta parte, y terminamos con el número 14 en el lado izquierdo, escuchando los puntos y ruidos respiratorios. Y eso sería todo de mi parte.